Lenaneo le kenang ke le leholo la sedumedi Makgulong A Matala. Ha ko lebohle mamello o bua nnete. Ditshebeletsong tsohle tse leng teng ka hare ho Afrika Borwa. Lenaneo lena ke le leholo haholo. Lenaneo la Makgulong A Matala. Momamedi e motle. Momamedi a ratwang ke lehodimo. A kontumelle o sengona hore ke o dumedise. O ntumelle hore ke be moeti lapeng la hao. Ke tsamaye le wena ka koloing ya hao. Ke be le wena tlung ya hotele. Ke be le wena tronkong. Ke be le wena leetong leo le nkang motsotsong ona. Khotso. O ntumelle hape hle hore ke bue le wena jwalo ka o mmametse ka ditsejana. Lefatshe ka bophara. Ho ka ba jwang ha nkare khotso. Hona jwale metsotso ke e tsheletseng ka morao hora ya borobong. Dumela mommamedi ye motle. Morena o tseba seo re se hloka. A kontumelle o sengona ke tle ke fete malapeng a hlokahalletsweng. O ntumelle momamedi hore ke tle ke kene ka hare ho malapana mme ke kene ka thapelo le boikokobetso bo boholo. Pepi. O sengona mommamedi a ko tsamaye le nna re lo kopana le malapa a bafu Marshalltown mo hlokaetseng batho ba 76. Askies. Oh, askis. Jo batho batla ba shwa ha bohloko
lefu la mollo, lefu la mollo, lefu la mollo, lefu la mollo. Ke kgolwe mothemo o tlo re ntho e ka reng ena e tla etsala hape. Lefu la mollo, o bona mollo o tla ho wena ka modumo ono. Phephihle, phephi, phephi ngwaneso, phephi, phephi. Ho tla loka, ho tla loka, ke ya mabenkeleng. Na Lesedi FM ke tshebeletso ya hao ya mantlha. Ebang ho le jwalo, bontsha lerato la hao ka ho re voutela ho My Station Competition. Mona ke mo fuwa monyetla wa ho voutela radio station eo e ratang Afrika Borwa. Ipehe monyetleng wa ho hapa 40,000 ranta kontane ka ho voutela Lesedi FM. Ho kenela kgelehela ho www.radioawards.co.za. Ha o tlatsa foromo o sontso kenela tlhodisano. Ho kenela hangata ho eketsa menyetla ya hao ya ho hapa. Tlhodisano e kwala ka la 27 Loetse, rampa ya bosiu. Khema le dinako tseba tse etsahalang ho My Station Competition ka ho etela marangrang a dikgokahanyo, Twitter, Instagram le Facebook @SA Radio Awards. #My Station Competition, #SA Radio Awards. Mohau wa modimo ke kwetsa e kakang. Ho na le ba ileng ba khona ho pholoha moo ka mohau wa modimo fela. Ho na le ba ileng ba khona, ba ileng ba khona. Wow. Ba bambona itsa ba fihla sepetlele, ba hlahlojwa ho tloha mona ba lokollwa. Ke mohau wa modimo, ke mohau wa modimo, ke ka hoo ke bapalang fela sena. Hona le a phunileng lefu, a shebane le sethunya, e mong a shebane le thipa. Ha e mong yena hona jwale a ntsa re jo modimo moholo. O na meile kotsing ya koloi, hona le a hlokaetseng, hona le ba hlokaetseng empa yena wa phela. Ke ka baka la mohau ona, ke ka baka la mohau ona, ke ka baka la mohau ona.
Amen, amen, amen. Ke ne ko bapalla yona pinena. Wena ya ileng a fihlelwa ke mohau ona. Le motsotsong ona o maketse hore na se ileng sa etsahala keng. Empa ke mona o a phela. Hona le ba ileng ba ikakgela ho thewa mekatong e hodimo. Ba bang ha ba ka ba phela. Empa hona le ba phetseng. Hona le ba phetseng ka baka la mohau wa modimo. Hobane mohau wa modimo ke kwetsa e ikakang. Hona la ileng a fumana mollo ona. Mollo ile wa fihla mmeleng, wa fihla parong tsa hae. Empa o ntsa phela. O sepetlele mane dingaka di sebetsana le yena. Ke ka baka la mohau wa modimo. O modimo o motle. Metsotso e leshome le metso e tsheletseng ka morao hora ya borobonga. Lenaneo ke la Makgulong A Matala ho Lesedi FM Sonta bekeng. E re motsotsong ona ko latele lundi ya seng a ithoballetse boroko ba o qetela ka re o mphefumlo wa me. Le yena Moramokwena ya binang le lundi o sa robetse boroko ba hae ba o qetela. Ore tsatsi la ka ke lena le a fela, tsatsi la ka ke lena le a madikelong. Me a ke tsebe ho tla etsala eng, ho tla etsala eng. Khotso mo mamedi ke o file pina manate ya lundi ya mphefumlo wa ma. Lenaneo ke la Makgulong A Matala o mametse Lesedi FM. Hanka moramona ha ke tswa fela mabenkeleng ke tshwere taba e nngwe. Hona le taba e ke e tshwereng e matla ka tsela e makatsang. Taba ena butle motaung pele a ko hlae ho bo rakgwebo. Tshebeletso e ratwang Lesedi FM. Ka tsatsi le leng nkgono Mamusia o bua le moradi wa hae. Ha qoqa le moradi o tshwarana le mosebetsi o mo. Me Mamusia o re ho yena atamela ngwanaka o dule fatshe ke tsebe ho bua le wena. Mohlomong ka tsatsi le leng ke tlabe ke le siyo mme a ke no ba le yona nako ya hore ke bue le wena. Mamusia ha bua le moradi wa hae o re ho yena dieketseng ngwanaka pele ke bua ditaba tsena le wena ke fihlelwa ke sefela pelong yaka. Me fela sena ke se reng ke madi a kunyana. Ke madi a kunyana. Ke madi a kunyana. Ke madi a kunyana. Mamusia o bina fela sena ke madi a kunyana. Moradi wa mosheba o re ho etsaetseng o re ngwanaka madi a konyana. O re mpolella ko buele nna hobaneng ka jeno Mamusia. Pinela fela sena se reng ke madi a konyana.
Ore ngwanaka bophelong ho na le dintho tseo motho a di hlokang. Ke a o bona o so ratana la o so buile nna empa ke a o bona. Ro a tseba jwalo ka so kene leratong. O so na le mohlankana. Ho ka etsahala ngwanaka. Ho ka etsahala. Hore mohlankana yenwa ye o ratanang le yena hona jwale. Ebe monna yo tlang o phedisana le yena. Bophelo ba hao kaofela. Ore empa ngwanaka. Ha o ka etsahala ro be le lehloonolo. La hore motho enwa o seng o utlwana le yena hona jwale. A o rate. Hore o be mofumahadi wa hae. O be karolo ya lelapa la habo. Dieketseng ngwanaka. Dieketseng ngwanaka. Dieketseng ngwanaka, ngwanaka. O lokela ho apara madi a Jesu. Ha! Are jwale o re mme re lokela ho apara madi a Jesu. Hobane madi a Jesu, madi a konyana. Hobane madi a konyana a tla bua le wena taba tse bitiri. Madi a konyana a tla o fa tsela ya bophelo. Ngwanaka, ke bua le wena e le hore maoba ha ke tswa ngakeng. Ngaka e mpolelletse hore ke na le lefu la mofetshe. Matsatsi a ka balwa ngwanaka. Ba fumane hore ke na le kankere. Me ke tlamehile ho tsamaya lefatsheng lena. Ke tlamehile ho sutha lefatsheng lena. Ke tlamehile ho siya ngwanaka. Ke na le letswalo la hore ke tla tsamaya ka pele. Ke ka hoo ke o kopang ka jeno. Ha ke no kopa hape ngwanaka dieketseng. Nako a e sa leyo. Bophelong ba hao o hloka madi a konyana. Bophelong ba hao o hloka ho ikapesa ka madi a konyana. La o so le leratong lena leo leng ho lona, o tlameha hore fumane madi a konyana. Dieketseng ngwanaka.
Madi a konyana hana sekodi. Me madi a konyana hana sibi ngwanaka. Wa tseba ke bone fahleho sa hao ka nako tsohle ha o tswa bona motho enwa yo o ratanang le yena. Ke bone fahleho sa hao ka bona le ka mo o dulang o bososela ka teng. Ngwana ka pososelo ya hao le lerato la hao ha le apeswe ke madi a konyana. Lerato la hao ha le apeswe ke madi a konyana. Le tsela yeo tlang ho e tsamaya le moratuwa wa hao ha e apeswe ke madi a konyana. Ha e apare madi a konyana. Ho so ho le haufi moo ke yang teng ngwanaka. Ho so ho le haufi haholo. Mohlomong ka mora matsatsi a mabedi a mararo e tla re ha ko kopa metsi hore o mphe metsi ke nwe. Ke tla be ke nwa metsi a tswang letsong la hao kgetlo la ho qetela. Ke a leboha dieketseng ngwanaka. Madi a konyana habe ho wena. O phele ka madi a konyana. Tsamaye ka madi a konyana. Ha qeta o tjho jwalo nkgono o tshwara ka letsoho a re ngwanaka morao tjena ho thata haholo. A re morao tjena ho boima haholo. Batho ba kena maratong le manyalong ba hloka ebile ba sena madi a nakonyana. Madi a senang sebe. Madi a hlwekileng. Re ba kena ka hare ho manyalo le ka hare ho marato. Ba sa apara kobo tshasitsweng ka madi a konyana. Hona jwale metsotso e 15 hantle fela pele ho hora ya 10 lenaneo ke Makgulong A Matala. A re ngwanaka o ikapese ka madi a konyana. Phela ka madi a konyana. Mommamedi e re ko o bolelle. Nthwene ke buang ka yona ke ntho ya bohlokwa ka jeno ke shebile lona basadi jwalo ka ha nkgono Mamosia a buile le ngwana hae. Ke ngwana hae enwa. Ke bua le wena ka jeno mommamedi wena ngwaneso ke kena ka hare ho malapa mme ke a tseba malapeng a mang e tla re ha ke kena ka taba ena eo ke kenang ka yona e tla be le tsenene ya bohloko hampe. Taba ena eo ke kopang hore ke bue ka yona ka jeno ho wena mommamedi ho ba bang e tla ba tsenene. Ho ba bang e tla tsosa matswalo. Ho motho e mong ya mmametseng hona jwale le tla batla ho ratjhetjhe hanyane empa ke nnete. E re ko o bolelle mona
Momamedi ka hara lenaneo la Makgulong A Matala re tlamehile ho bua nnete. Ngwana mme ha ke bua ditaba tsena ha ke re o be le dipelaelo difeng kapa difeng. Empa ke tlamehile ho bua ditaba tsena ho ya ka moo Mamosia a ileng a bua ka teng. Hore ho na le ntho tse ding tse etsahalang ka hare ho manyalo. Hobane motho ha sa paramadiana konyana. Jolo ka re tswa kgweding ya basadi. Re kena kgweding ena. Mo teng re tlang ho nka maeto ho leba dibakeng tse ngata tse fapaneng le ho ikgopotsa hore hantlentle re bomang. Momamedi e motle, na o no tseba hore morao tjena ho tshwarwa basadi ba bangata? Morao tjena ho tshwarwa basadi ba rerileng ho bolaya banna ba bona, ba ba bolaela di-insurance. Matsatsing ana re phelang ho ona ho tshwarwa basadi ba rerang, ba bang ba be ba phethise morero ono wa hore molekane wa hae a bolawe hore a fumane tjhelete ya insurance. Ha o ka kokota ka hare ditoronkong o tla mo fumana mosadi ya tshwerweng, mme a tshwaretswe ho bolaya wa leloko, a tshwaretswe ho bolaya monna hae, a mmolaela hore a fumane tjhelete ya insurance. Ho na le mosadi e mong wa moruti, le yena mosadi enwa o na inshora batho ba tsamayang kereke ya hae. O ile a tshwarwa ba inshora hore ba bolawe, a tsebe ho fumana tjhelete ya insurance. Me dipatlisiso di re basadi bana ke basadi ba leng batjha dilemong. Dipatlisiso di re ke basadi ba badileng, basadi ba rutehileng.
Momamedi ke kopa ho feta mona hanyane. Mme ha ke qeta rona le wena re tswele pele. Tshebeletso e ratwang Lesedi FM. Motho motle. Whoa! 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 Morao tjena ho tshwarwa basadi. Mme diphuputso di re basadi ba badileng, basadi ba ruteileng, basadi ba tsebang ho kopanya dipalo, basadi ba tsebang ho kopanya mathematics. Ba tshwarwa ha o kena lenyalong la hao o sena madi a konyana, o hloka madi a konyana, o hloka madi a Jesu. Tsena di tla etsahala bophelong ba hao. O tla nahanela molekane wa hao borra hobane madi a konyana hayo. Bare bana ba etsang diphuputso bare basadi bare ha re entse ntho jwalo re ile ra morera molekane re ile ra bua ka yena ra ba ra fana ka setshwantsho sa hae ho mmolahi ya tlang ho mo qeta ha bana ho re belaela haholo hobane rona re basadi bana le ntho eo ka pelong ya bona hore motho a re nna ke mosadi ha bana ho mpelaela, nna ke mosadi ha bana ho nahana hore nka etsa ntho e jwalo, nna ke mosadi ha una mang kapa mang ya ka mpelaelang. Ngwaneso ha o kena lenyalong le ngwana motho kena o apere madi maina ha ke tsebe hle monna hore na bohlokwa ba madi a Jesu, bohlokwa ba madi a konyana ka hare ho manyalo a rona. Ka jeno ke tabena ke beile hantle pa ke beile mona ho basadi. Emo mosadi o ile ba nshora ngwana hae ka bophelo ba hae, qeta molaya. Khotso momamedi re ke late moruti maine ntate maine e re ke tle ke utlwe ngwaneso ke o dumedise hore thapo tsa ka di kopane. Khotso Ntate Motaung. Kakata Mofokeng. Ntate Motaung, ke dumela hore fahleho sa lenaneo lena Hai, se fetohile haholo seng hona. hallelujah. Me ke utlwile mo utlwileng teng Yes, Puka. sekgahla sa madi a konyana Ai. sa utlwahala lentsweng la hao. Wow. Jwale Ntate Motaung, nkgono Marsia o sana le puisano le moradi. Eya moruti wa. Bua le yena hore di eketseng. Ai. Ho na le ntho e ke e bonang. Ngwanaka ke kgale ke koloba. Ke a tseba ha o na le ntho e fetohileng. Hallelujah. Re yena ke a bona so kena dikamanong tsa marato. Hallelujah. E seng so kena o so hlile o kene. Re ngwanaka nka o fa matlotlo a lefatshe lena. Eya hle. Nka o fa menono ya lefatshe lena le lefura la lefatshe. Ai. Empa ntho ke batlang ho fa yona. Yes. E nngwe fela. Ah. Ikapese. Ai. Ka madi a konyana. Ai, maine. Ntate Motaung, nkgono Mamsia. O re ho moradi
dintho ke a di bona o ka nna tlotsa makeup ya moradi wa ka o ka nna wa kenya meriri ena e turang haleluya wa phara mabitsobitso a diaparo wa rwala dieta tse ntle empa ha o keke wa phara madi a morena Jesu wa phara madi a konyana yes o tsebe bothata bo tlo ba teng ho wena ntate Motaung mena mosia ha bui tjena fela haleluya o na le makileng a feta teng a lwanelwa ke madi a konyana kakata o na le dintho tsa ileng a di bona ntate Motaung empa a hlolelwa ke madi a konyana maine ntate Motaung madi a konyana a kgona ho boloka ebile a o apesa a kohela dihlong tsa hao a busetsa seriti ho wena madi a konyana a tshireletsa hape a o fa direction madi a konyana ntate Motaung a tseba ho hlatswa letswalo la hao bua maine jwale ntate Motaung nkgono hore ngwanaka a ko nthuse nna le wena ha re bue woman to woman ai o etsang mamela hantle ngwanaka a para madi a morena Jesu Kriste hona le mohlang Paulusi a kileng a bolella phutheho ya Korinthe a re ho bona ntate Motaung ha re ka fela ra fihlellwa re apere se re hlobotse buka ke ya bobedi ya ba Korinthe kgaolo ke ya bohlano temaneng ya boraro Paulusi re ha re fela re ka fihlellwa re apere se re hlobotse ntate Motaung Paulusi na tseba ha o ka hlobola ha ona tokelo ha o ka hlobola ke o batla o sebedisa lentswe le leng haufi hantle ntate Motaung o ba exposed morutima ne bua Sesotho ke tshebeletso ya Sesotho ha o sena madi a morena Jesu yo ntate Motaung o ka tswa kotsi kakata maine jane Paulusi re ho bona jane lona le tlele ya pare a ke re nkeleto ntate Motaung ke re botsa molomo wa Jehova aha re botsa molomo wa Jehova o seng hona momamedi a ke tsebo re mametsolo o kae o Lesotho o kwano Afrika Borwa ke a tseba ka nna ba o Mozambique kapo o Zambia o Congo o Kenya ke a tseba momamedi ka nna ba o hodimo Cambodia ke a tseba ka nna ba o UK le nane o lena le re apara Maria morena Jesu hloka madi a konyana haleluya wa apara hona re nka leeto re qala qalong ntate Motaung sama maine a re botsa molomo wa Jehova re sebe le bukeng ya Kgenese ntate Motaung ditimana kapo kgaolo tse qalang pejana mane re tekela setshwantsho sa hore simo ya Edene ne le jwang samahla ngwane simo ya Edene e ne le jwang ntate Motaung Adama a bewa mo modimo a bona ha wa lekana ya ba mo etsetsa molekane ntate Motaung a mo etsetsa Eva ha qeta mo tlisa ho yena haleluya a dula le yena ha ona ntho a hlokang ona le dintho tsohle tse modimo a mo fileng tsona haleluya kgaolo ya boraro ya fetola dintho sama maine ha fetola dintho kgaolo ya boraro ngwana ke ha e kena tshimong ya Edene ntate Motaung ha se mo ke yang teng hantle ke batla ho ya pejana ya bua le ausi Eva kapo mme Eva banna ba chata banna ba etsa dintho kaofela fihlela ya fa ebile a wela sebeng bibele re ke ha fa monna hae e leng Adama le yena a ja bua maine ntate Motaung ba se ba jele re temaneng ya bosupa le khepeke la borobong ere ya ba mahlo a bona ba babedi a tutuboloha bua maine ba se ba obane ba fela mme ba roakanya mahlaku a sefate sa feiga ba iketsetsa meitlamo ka yona ntate Motaung o tsebe mokuru o sebile ba bona ba fela ba bona ha bana letho ba bona ba hlobotse jale ba leka diplane tsa bona ntate Motaung madi a morena Jesu madi a konyana ha le siyo o iketsetsa diplane bua madi a morena Jesu Kriste ha le siyo o na le ditselana tsa hao tse batlang ditswedikana tse re sa tsebeng hore na o phela ka mokgwa o jwang madi ha le siyo o na le dintho tse di buile ha o hloka tjhelete madi a le siyo o ba le diplane di eketseng mena hore ho yena di eketseng o ska ba etsa dintho tse basadi ba bang ba na le diphelo tse mpe ba di etsang ora o kena lenyalong kapo motho yana o utlwanang le yena haleluya di eketseng
o ska ba wa mo etsa ATM ha ska ba mo etsa ATM ngwana ka re madi be ona o thusa ba tsaka ke mo tamo hona le banana ba sefelelang ho tloa malapeng ha bona maine o re mma mme ba re ha eka ya ba fatense ha sa le mo hlomo fatense maine hobane e se kgabiswa ka lentswe la sekgowa Hallelujah. o fetotswe ba ke fela mmeleng tse le ona nkile ka utlwa ye mongwe a bua ka tekesing ntate Motaung letsatsi le leng ke palame tekesi hobane ke ne ke na le bothata ba koloi Hallelujah. ka utlwa bolela ye mongwe a re bofutsana bo ntlong yeso empa ke bona Patrick ntlong ntsha ka hara bofutsana ntate Motaung utlwa ngwana nana o reng o re ha go na le bofutsana empa Patrick o tlo mo ntsha ka ga bofutsana maine o reng ke ma ntate Motaung hlomo no bane ba tsantsebe Hallelujah. ya ba ke a thola ke ba dilemo tse ka ba 13 Hallelujah. jwale ha tsela pele a bua hore a o siena o re ke sebile ke ntse qeto ya hore ke mpe ke lo dula le yena Aye, move in. ba itse di movie go re na ke movie ni hore ke fatense ke ya tshwana Maine o tswa fela hore na wena wa o le 80 ka po le 2000 kapa o le 90. ka po le 90 ka po le 60 o itsela fela ntate Motaung ya re ha ke theoa Kakata. ka bona bofokodi Hallelujah. di eketse a paramadi a konyana ntate Motaung ba se ba le fela ho pula temaneng ya bosupa modimo a batlatla ho bona a bua le bona Ya hle. a bua le adama o kaya re ke iphatile qetellong ntate Motaung temaneng ya 20 ana le motso le mong bibele re Jehova modimo a etsetsa adama le mosadi wa hae dikobo tsa matlalo Hallelujah. mme a ba apesa tsona a ke re emisa ona mo ntate Motaung A ba etsetsa kobo tsa matlalo a ba apesa tsona. ntate Motaung matlalo ha mele matlalo ha jalwe Ha maine. matlalo ha o batla letlalo madi a tshwanetse a folohe ha o batla letlalo o tshwanetse o be le phoofolo e fololang madi ntate Motaung modimo ka boyena ba hae wa tseba ka re momamedi ya ka ba nkutlwa tshebeletsong ena ntate Motaung modimo a theoha ka boyena ba hae a tshwara phoofolo Yes. a e hlaba madi a foloha Hallelujah. ya re madi ha a foloha ha phapwa bofela ba Adama le Eva ha nka modimo hore madi a folohe ntate Motaung e re ke tlohella Adama wa maobane ke bua ka Adama wa kajeno lena Kakata. ntate Motaung Adama wa kajeno ha nka modimo hape hore a dumelle morao wa hae a ye tupeng madi a hae a folohe e le hore nna le wena re ke re tseba ho fumana bophelo ntate Motaung Adama ska ba lebala le Eva ho na le ntho tse ba di entseng Hallelujah. bona mabina a etsang Adama le Eva ba se ba apere ntate Motaung nako tse di moseng ha re tsoha re kena ka hara dishawara re tso re apara re tshwanetse re lebohe modimo re leboha madi a konyana ntate Motaung di eketseng Maine. nkgono wa mo thusa hore ngwana ka o tlo thuswa ke madi A ho konya. na le nako eo mohlankana e matla o etsetsa diepepe Hallelujah. empa madi a ka o kgurumetsa o phuta madi a ka o lokisa boloka seriti sa hao ntate Motaung ke dumela nkgono o na bua le moradi a otsise bukeng ya Baheberu Bua maine. bukeng ya Baheberu nkgono na shebile kgaolo ya borobong wa tseba nkgono a re dintho ka di etsa kaofela ngwanaka empa ho ka wa ithusa hore o ikapese ka madi a konyana leqhepe ke lekgolo 69 mongodi wa buka ya Baheberu kgaolong ya borobong temaneng ya 11 empa Kreste moprista e moholo wa menono e tlang hlaha ha pholleditse ka tabernakele e fetisang ka boholo le ka botle e leng e sakanya etswa ka matsoho ke hore yeo e seng ya popoina o kene hang fela sala le disisong Bua maine. e seng ka madi a diphoofolo empa ka madi a hae ka sebe nkgono re ngwana ka o hloka madi e re ke bue le moradi yona ke shebile nako ntate Bua Motaung maine.
a ke tsebe hore na o Bloemfontein kapa o Qwaqwa ha ke tsebe kapa o Harrismith Intabaso kapa Makgulong kapa o Tlasenyana ladies ha ke tsebe na o ka moradi wa ka o hloka madi ha ke tsebe hore na o Soweto ha ke tsebe hore na o ka Khutlo Tharo ya Lekwa ha ke tsebe hore na o ka Atteridgeville ha ke tsebe hore na o Mamelodi ha ke tsebe hore na o Mafikeng ha ke tsebe hore na o Rustenburg ha ke tsebe hore na o Fourville ha ke tsebe hore na o Brits ha ke tsebe hore na o Bolobedu ha ke tsebe o Golgotha ha ke tsebe hore na o Yandima ha ke tsebe hore na mo wa lenteng o ka Mpumalanga ka le ha ke tsebe hore na o Nelspruit empa Matatiele ha ke tsebe hore o ka o Matatiele na ha ke tsebe hore o Kimberley na ha ke tsebe wa lenteng ka Katamaine moradi wa ka o hloka madi ai madi a tla tseba ho boloka hallelujah o bona madi ntate motho wa khona ho boloka le morwetsana au fiona le a soka ba kena maratong madi a khona ho mo boloka a mo boloke fela a mo tshireletse ya tse dintsa dipale tse nkekeng ka di lebala ke ka di lebala bophelo ba ka bohle au fiona e mongwe wa fihla lebenkeleng hlile se hlaile sa hlabula morutua ho tjhesa letsatsi le la leteterre ha kena hore ho ntatela ya neng a ina le lebenkele bile le yena ya rekisang hallelujah o re ke kopa senomaphodi ao ke kopa senomaphodi jwale ntate motao ho no setse mefuta e mmedi ebile o setse dibotlolwana tse pedi o bolela hore kgwebo e la hlaba ntle hallelujah a supa sa hae a re nna ke kopa sane nkeke ka hlahisa mmala hobane ha re ya reka lenaneo la Makgulong maine bua ntate motaung ya re ha o tla le sona ausi ha se bula a qeta ho lefa ntate motaung ke kopa ena o e tshware ka digital ke e tshware e ke kopa o e tshware ka digital yes re phahamela hodimo jwale momamedi ke kopa ka leihlo le ka tsebe ya moya hallelujah re kopa re phahame le wena kata o tloana lena le qala engine e nentse matha jwale re ya nyolwa ntate motaung ha bula o siena ai bula ke bula o siena ho na le moduma o lebelletse ruti maine ya mahantle naneo la Makgulong ha ona moduma o tswa wa kala hore na ho etsahala eng meharo wa nwa o makala hore ha ona ho tshikgula ka hanong ka lehanong la hae ho tshikgula hahoyo siena sheba morekisi hore empa senomaphodi ha se hantle hallelujah maine wa pele ha ke se bula ke utlwile hore se kwaelana se ne se sa tshwara le renyana ena e ka fatshe maine mme ha se sa tshwara ha ke re ke a selwa se hana ho tshikgula empa ke lefile tjhelete ya ka e tsile ntate Motaung ke kopa ke kene jwale ke time ntate Motaung morekisi hore moruti maine ke kopa o e qetele Mofokeng ntate Motaung morekisi hore senomaphodi se ko neileng sona ke kopa o ntshwarele hore e ka ka sile sa bula ne se sa kwalwa ha tate mo sheba mahlong a re moradi wa ka mohlomong modimo o bua le wena bua me ntate Motaung ke qala ho utlwa ntate a sebete jwalo ha re mohlomong modimo o bua le wena ka senomaphodi sena ha o ke wa kwala o tsebe hore ho tshikgula ho tlo fela tjhelete e ka nna ya tswa be le hore ho tshikgula haholo re ho yena moradi wa ka ke kopa o dumele o kwaleha ha o ka wa dumela hore o mpobe bari hona jwale o kwaleha o tshikgula o dula o ntso le teng ho wena maine re moradi wa ka ke kopa o be motlotlo ka bongwanana ba hao ska ba mo pepesa hobane o tlatsiwe mpe ya lenyalo e tla re mohlalo nyalwang ba bela utlore o tshikgula hahoyo ntate Motaung ke ka ho bona ntshiunya re leng ho yona amen bona bana ba kena mme ba tswa ka pele hobane jwale motho ena se a dula le yena ha ebo
ha ka seno maphodiseng se qetile tswekere a makare ke a nyala ha tsela nna ke nyetse jwang atnyane dintho di fapane kae moradi wa ka o hloka madi ntate Motau ha ba ka ba dumela propo e kwalehe ya ke a utlwa ntate Motau moruti Maine moya wa ka moradi wa ka o hloka madi ngwanaka hloka ha o hloke tjhelete o hloka madi a morena Jesu Maine ha o hloke manya tlatla a beha stempe sa hore o ikutlwe ka o ngwanana hodima hao e re ko bolelle o hloka madi a morena Jesu tate Motau ha o hloke hore o be ka tsela itse o hloka fela madi a morena Jesu a tla dumela ho fa tsela e ntjha ya bophelo tate ka dibitso la morena Jesu baradi ba rona ke bana khono mamesia o buile le wa hae hona le mo ngwana jwale ntate o khutletse morao ke mogatshane ke moimana ha sonyalwe ha o modimo wa ka ntate a ko dumelle bana hore ba dumele ho kwalela ba dumele ho notlelela mmele ya bona ba e behe e le tempele ya hao mme modimo wa ka ba emele nako e tshwanetseng ntate re a rapela re bone dipalopalo tsa bannana ba imang pele ho nako se di ya hodimo bona ka nako eo ntate ba re ba ja ditemeteme modimo wa ka ba re pelo tsa bona dipompa eng haleluya ba thusa hona jwale haleluya ba apesa ka madi ya morena Jesu re a leboha ntate amen ya Jesu a theowe Maine ya ntate Motau ha theowe ke nako ha theowe ha ke tsebe hore na ntate Motau hore na o potile ho kae ka jeno ba ke dumela hona le ngwana thusaetseng man hona le moradi ya utlwileng hore o hloka madi a morena Jesu Kriste ba tseba le sio bana baradi ba rona baba ke kopa ke a dimele ntsa ke se o tla nthusa ntate Motau baba desperate kore o ba desperate ke o ntso ja ka tlung he no wa ka tshwareletsa ka eng kapa eng to e finka pa e finga Maina ha re kwala a re fe modimo sebaka etse mosebetsi ntate Motau haleluya Mommamedi manana wa Makgulong A Matala o ka fumana ha hona lenaneo le tshwanang le lena la o ka mamela di-station tsena kaofela ha hona lenaneo le tshwanang le lena ha leyo leo le mametseng ka jeno o di mamele kaofela ha leyo lena leng Maine lena leng ditaba tsena le reke ke la hao 051 503 3225 modimo hlonolofatse ka nako tsohle FM, que molelo.